Hemi wan bigfala projek blong ova 13 milian vatu we i kamaot long bajet blong Ministri blong Internal Affair. Daerekta Jeneral blong ministri, Leith Feremaito, i talem se tingting bihaen long projek hemi blong pipol i luksave impotens blong pak ya long Independens Dei. So tingting bihaen lo komitim ol fans ya hemi blo agen blo emfasaesem impotens blo independens and in particular blo Independence Garden we hemi gat mining blo hem, and Independence Park also hemi gat mining blo hem from hemi plante taem yumi kam selebret be yumi fogetem abaot wanem tufala paks ya o tufala pablik spes ya hemi provaedem in terms lo independens blo yumi. Honorabol Minista blong Internal Affair nao, Mako Mahe, i mekem ofisol launching blong projek ya. Mo hemi talem long VBTC News se ministri i stanap long toktok blong gavman we i talem se yu talem, yu mekem, yumi luk. So wanem we hemi stap hapen, hemi riflektem nomo bigfala tingting we gavman hemi stap wokbaot long hem, blo yumi talem wan samting, yumi mekem, yumi luk. And taem yumi stap luk wanem hemi stap givim yumi wan tingting blo yumi save se no, yumi stap kam towards independence celebration blo yumi nao. Oltaem yumi kam lo Independence Park blo yumi mo Independence Garden, yumi lukim ol flags blo yumi oli stap wave wetem ol niufala solar light we oli stap. So hemi stap talem lo yumi se spirit blo independence yumi statem ignaetem ya nao. Hemi talem tu se pipol i sud stat blong soem praed blong olgeta naoia bifo bigfala dei long namba 30 manis ya. Daerekta Jeneral Feremaito i talem se hemi wan bigfala ajivmen afta long 43 yia independens blong nesen ya. It's probably been 43 years since we yumi rili laetem ap Independence Garden wetem Independence Park. Yumi rimemba se yumi bin selebretem 40 years anivesari blo yumi. And yumi gat plante laets lo ples ya, but surroundings blo hem hemi no rili fully lit. And this time yumi gat, yes, the park itself hemi kam lit up wetem ol solar lights. Hemi talem se naoia wetem ova 50 pos blong solar laet ya, pipol i save gohed blong karemaot ol gudfala aktiviti enitaem, mo se gavman i gat plan blong developem pak long ol taem we i stap kam. Tivini Baldwin, VBTC News.